Keche kebi atum aron re pen voreng avarsai an nangkecherai thip halaso aparty penlo. Number kethom, itum aron kechedanji komat penlo, aron re pen political ajakong do-an pen nangkechi-et, halatum pensi non ron chedanpo ilitum. Halaso aron kechedan along ke nangli neli jongsi mathadam pameme pulote ilitum adet alongri ke virdet khangchang pulo ke. Nanglitum jongsi non election apor ahut non komane nangkejoin un haihe alang ta do tahai. Meeting langdunji le ko-an bak arong doji ne pu atum dadak dokok tahai neli. Mo kejok ke, mo kejok apor ahut ke, di, akaprek nanglitum jongsi matha thurong pute ale avedet pu. Ilitum Karbi atum ke, nelitum puver titi. Jasemet ilitum inglong aso atum ke election nanglele ako ke rally ta nangdunji, zindabad, zindabad puji. Election ahawa jitia nanglelo pulote, ha krohem nitipu, 10,000 nangthonkok ama, dodunjoi. Ha Kramsa hem niti, 10,000 bang hala candidate bang nangkethon ta ho pupo, anpar ke dojoi. Zindabad ta aphi-ong ingsam ong pulote lake ale avedet pu. Lasi ron kechedan nangkepangsamheji pulote, bang non election apor si ahiru nangkephru titi. Ilitum aphan jasemet. Ahiru kephru ke kosonlo, rong isivet tame election apor ahutlo pulote chingki kedo apak-i. Hala Teron hem, neli itum ke BJP pule pu. Hala pu ke Congress pule. Hala pu ke APHLC pule pu pehdi. Mo kejok apor ahut ta polling center along vet ta sakedang ta belek belek-i ke ho. Kali ba kalang? Kalang adi. Kejokvek apor ahut ta sakedang ta belek belekji, akata biscuit bo nangtum ke, netum ke Marie biscuit. Nangtum ke kopi biscuit lo pute netum ke Marie biscuit pen sa badami puji. Di. Ta laso Teron, laso Hanse, laso Tisso, laso Rengma, laso ga Asangma, kadokave lo dak kejok ke. Seta itum inglong aso atum an, edet elongri cheraikom thip nangpo abang ke, tengne along ke. Hala 10,000 thap elo ke. Pini si nelitum Diphu along ta lasonlo. Nang ko-an ma nangpajoinji BJP along nangpajoin un thek, netum kuti si nangpipo pu ta ho ke bai ke. Kuti si pu la ekdom amek tharlo lap longji. Atangka ke longle he, pi ta pipe he. Amat 10,000 nangthap un thot thot avelo, pusi he, krungdirlo. Non alom thu ke. La-an arni ke APHLC long live. Eta non 10,000 thap long ma hedi ho, avelo ke. Amek tharlo laplo, kuti si nangpi ta ho pu. Hala BJP along a chairman atum, BJP along a ward commissioner atum abang ke kopisi kechepalu lang mati ko latum he. Netum ke ward commissioner lo. Netum ke chairman lo, netum ke kelongle, latum le konatlo ma bang kangmoi thektik pu pu. Halatum ke bang non nangkedun thuji. Laso apor non nangleji do ladak ta. Halaso apor ahut nangli neli, ilitum aning kamatha nangji ke lahelo, ne det ne longri ne chejorje, lapen ne det ne longri aphan ne aman chipisi ador kesopik a-vote ke ne epak veta Sar J.I. Kathar aphan vote pi pen ne pehaidun vekji pu aning do thekni. Hala helo ini. Lasi pini ladak nanglitum methang a-party pen che-o pen kevang ke nanglitum aphan kuti kuti akero nanglitum aphan piparpiklo. Lasi neli phijong lam kethanji dolang. Neli nanglitum aphan eson vet alam kepachini kangtung lahelo. Non BJP atum ahiru ruthe dongvan pone, kopipi ahiru dongvan pone. Di ok kephru atum si chinine, inglong asor atum ok prim pute ok phru atum longle pinlang. Ta ok kephru phru bang pe pine athe hai hai angkur hai hai si van van. Halaso angkur ke 500 alo dongvan pone, 2,000 alo ke nonke borjek boli ho. 100 alo pune, phokep abandil pune, chinine, ahiru prekjam asonsi, hala abandil ta prekjam ni. Halaso along itum bang hudun thap nang ni, a-issue si avedetlo latum. BJP atum. A-issue avelo latum. Thengpi arong ron krailo rong thomthom. Achiklo jon bang ko-an ma laso thengpi arong kethe nangji. Hala map dambom nai pu sarpimar atum ke map ong. Aphoto parlin lin parlo long kachiuthai ong. Ale masi avepinlo. এইটো বোলে ডাঙৰ হ'লে 10,000 পাব। BJP সকলে একো ইছ্যু নাই। এই গছৰ পুলি ৰুলে মানে 10,000 পাব বোলে। একদম মহিলাসকলে বহুত দুখ কষ্ট কৰি আছে। এই হেলমিং, হেলমিং। Ha khadari pen ason son. Ha Bokajan an kevangji aphan pute alanglitum trekker uthibo lagibo. Hadak pensi dunsi hadak thengpi arong aphoto submit dam nangji. Sarpimar atum pu masi hala nelitum anat hedi. Achu heta joma dam elo ti. Chokche lang tha oi. Asa o pare peng dak hu. Hala thengpi arong klang dak nang tha oi. Ko-anlo la iti. So thengpi arong aphan nangli batai ko-ansi chuthai dele ke submit damdetpo. Lasi ilitum lahai manghudun thap nangnelo. Thengpi arong ke, thengpi arong chot kali, hem rit ansi nangkimpidetpo pusi itum asar J I Kathar karjaplo ni. Kali ma kalang? Itum adet alongri abang nangcherai thiplo, lasi chepajok nang pusi nangkarjappilo ke. La jongsi itum mathadunde ra hala thengpi arong pare peng lang non photo chuthai lang putu lang ale vipin pu lake. Lasi korte ingjir atum, nanglitum matha peme tu, lapen asap ta ning chepebiri, ilitum asar J I Kathar aphan ha parliament along itum chotoi dunsi, North East a MP atum aphan ekdom pa-convince dunsi, itum arji dingklui pen akemang Article 244A ke nelitum aphan nangpivek nangpo pu papudun thip nangji. Kali ma kalang? Hala BJP atum ke train minute 2 ta sangpipe, train hangdun chit, minute 2 ta sangpipe, radio hang-un chit, radio ta longle bang mohen asarpi buri no dak do ho dan jo. Non heta dak ilitum alongsi do, neli dak pen langding he. Inut asarpi dak ho hangbong alongsi kali thur bor-i bor-asi, mobile aplang athi pensi ke uthai, ilitum an anta. J I sar amohor ta pu jum ke mari si san ho. Neli dak pen langbom langba pu. Radio kavelo bang sarpi buri aso dak gai atum ta bang mobile aplang athi si ke-otlo nangji. Ahok alam lo lagi. Hala hai mobile aplang athi along sa radio ta do-etlo, video ta do-etlo, angton do-etlo hadak. Lasi chorolo, nanglitum nangchetonglo, lapen pini nangjoin non. Aro atum aphan tame, neli alam than pen neli lam thengtong tonglo. Kardom!